bunga kan Santa Misa. Sarong santo si Saint John Chrysostom nagsabi, ano talaga ang tinapay? Iyo ang hawak ni Kristo. Nagiging ano ang mga nagkukumunyon? Nagiging hawak ni Kristo. Siring na ang tinapay, nagiging tinapay hali sa kadakol na mga butil, siring man kita nagiging saro kay Kristo. Pangadua, ang Santa Misa ginigibo kita ng mga tagapagdara ni Kristo. Christ bearers, kunbaga. Mga ambasador ni Hesu Kristo. Sa paagi paano kan sa tuyang pagresibi kan komunyon, nagigikitang tagapagdara ni Kristo, siring kay Santa Maria, na sa tuyang ina, asin ang dinadara niya to iyo ang pagkamuot, iyo ang pagkaherak, iyo ang kapakumbabaan, asin pagserbi, kan sa tuyang kagurangnan. Ang Santa Misa palan, iyo ang paagi kan mahal na Diyos, tanganing maging presente siya sa satuyang buhay. Asin sa buhay kan sa tuyang kapwa, sa paagi niyato. Narumduman ko lamang susarong paraoma, nahiling niya so padi na bising marhay sa saindang parokya, asin ninhulita magkakaigwanin seminar. Nagsabi ining paraoma, Father, nadago ko ngay kasubago, pinaguhurunan nindo ang tungkol sa kung papaano mapapadakol ang nagsisimba sa satuyang simbahan digdi sa banwa. Sabi man kan, padi, iyo ngaya, na pag-urunan, may nagpaparadiit na sana, an para simba niya to, kung papaano mas mapadakol an para simba niya to digdi sa tuyang parokya. Sabi kan paraoma, kami Father, pag nagsiseminar, dahil may pinaguhurunan kung papaano paranihon ang mga baka, dahil may pinag-iisipan kung papaano paranihon ang mga karabaw, asin mga kandig sa bahugan. Ang pinag-uhurunan mi, pag kami nagsiseminar, kung ano ang pinakamarhay na pangbahog sa mga alaga ming hayop. Dangan, sureball, marani iyan sa babahugan. Ang pagpakakan sa mga tao, kan pinakamarhay na spiritual na kakanon asin inumon, iyo pa man giraray ang pinakamabisa na paagi tanganing mapadakol ang mga tao na nagsisimba. Lugod kita, mas masabutan niya to ng Eucharistia, yaon ang Diyos mismo. Nagdudulot kan siyang sadiri para sa satuya. Lugod makanood kita na magranitanganing mabasog kita kan sa iyang pagkamuot, asin pagkaherak, asin buhay, asin grasya. Magayon so sinabi ni Santo Tomas, duman sa prayer of devotion in the presence of the Blessed Sacrament. Asin lugod simbago nindo ako sa pangagio na ini. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. Amen. Matindugpuan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita ka, boss. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit, asin kan daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya, kagurangnan ta, ipinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin inilubong, puminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad kan mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman,
sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsasarig sa pagkamatinaw kan Diyos Ama na nagtawsato kan sayang aki sa Eukaristiya bilang kakanon para sa satuyang kalag darahon ta sa iyan sa tuyang mga pangangaipo an sa tuyang simbag kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an mga namamayon kan simbahan, magpadagos na magsaksi kay Kristo, ang tinabay nin buhay sa kinaban na nagugutom, sa mga makahulugan na buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga an samong pamibi. Tanganing an sa tuyang pagtiripon sa pagsilibrar kan Eukaristiya, maging tunay na pagdolot kan sa tuyang sadiri sa pagtubod asin kapahumbabaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga an samong pamibi. Tanganing maghigos kita sa pagtrabaho sa pagpagian kan mga pagtios kan sa tuyang mga tugang na daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga an samong pamibi. Tanganing ang pag-ako kan banal na Eukaristiya ang mga nagihelang mapakusog sa pagbaasan kan sa indang makasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga an samong pamibi. Tanganing ang gabos na magadan magpahingalo sagpod paman kay Jesus ang tinapay nin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Amang makakamhan sa gabos, idinidulot mi sa imo, an sa mong mapangaipo asin namimibi kaming nagsasarig sa imong tabang, asin pagkahera, kuli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka o mga tugang tanganingan sako asinan sa inong atang makumalugod kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa pamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Tutong maninigo asin dapat kagurangnan namimibi kami kay raking warasan sa imong simbahan an mga dulot din pagkasararo asin katuninongan na makangalas na ipinapahayagan mga dinudulot na atang kuli ki Kristo sa mong kagurangnan sa imong aki kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya ang totoo, asin ding kasagkoran na padi, sa pagdugdas kan forma nindanay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas asin nagtugon sa mo na magdulot kay ni sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakan mi ang sayang laman, sakripisyo na dinulot para sa mo, kami napapakusog asin pag ininumi ang dugo na pinabulos para sa imo, kami nahuhugasan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na ukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
asindaga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana. Padanan niyaligid dan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos asin magakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad ka ng mga kasalan, idi pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pamaretanya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagod na ikamadato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tirapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapaghanig umo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kidaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan akwa sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magganigong maging keras kan buhay na daing kasagoran, mag-oma wasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos do na kaugalian, na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imuang kahera, asin ang kapangyarihan, silingan ang kaurawayan, sa mga kapanahodan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tanda niin katuninongan. Peace be with you po. Cordero kan Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kan kinabang. Kahiraki kami, Cordero kan Diyos na nagpaparang ng kasalan kan kinabang.
Mga tugang uyan kordero kan Diyos Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kung kalag, maoman. Hawa kasi dugo ng Kristo sa buhay dahil kasagkoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, pakabasugon mo, kandeng sakod na bunga, kan sa imong pagka-Diyos, na pinapaaninong unyan sa pagisumaro kan mahal mong hawak asin dugo, ika na nabubuhay as sinagahade, kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po sa nagkapirang paisin.
Magkakaigo po nin second collection para po ini sa Tinagba Asin Pro Seminaryo. Ini po suporta sa mga seminarista kan sa tuyang diocese. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaging Sabado asin Domingo nag-abot po sa 33,385 pesos and 50 centavos. Ang daambag niya to sa siring na oras na misa iyo ang 3,406 pesos and 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,633 pesos and 95 centavos para po ini sa tada as in basic ecclesial communities. Sa maabot na Hunyo 3 sa Kud 5 aldaw ning Lunes sa Kud Miyerkules, magkakaiga po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sa sobre na yaon sa Samay Parish Office ang makalag na buot niya tong giramdamon. Siriman sa Hunyo 3 aldaw ning Lunes, mapuon na po ang Misa Nobenaryo para kay San Antonio de Padua sa oras sa alas 6:30 pagkaaga sagod po ini sa Hunyo 12. Maot man pong pasalamatan ang mga donate ka ng aging simana. Mga anonymous 1,800 pesos, 500 pesos, Rose and Shine Cups 1,000, Logroño and Batalier Family 500, Robelin Madala 400 pesos. Diyos mabalos po. Matindugpuan ka, boss. An kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon po. So magpapabless po, magdidi na lang po sa inutan.
son, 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 son,